Ha'u-nia respeitu ba Señór Paulino Ribeiro, Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, reprezentantes ministériu, reprezentantes governu lokál husi munisípiu Likisá, reprezentantes husi eskola EBC Maubara, reprezentante ONG CADEL no konvidadu sira hotu, boa tarde. Onra ida mai ha'u hodi realiza serimónia asinatura kontratu ba projetu ponte GP ba konstrusaun edifísiu eskola EBC Maubara. Obrigadu hodi mai ona Embaixada Teoraiku ida-ne'e. Hanesan ha'u ko'alia ona iha fatin seluk no okaziaun barak, ha'u-nia ligasaun ho Timor-Leste hahú dezde tinan 2000. Ha'u iha Dili iha tinan 20 liubá, servisu iha eskritóriu ne'ebé reprezenta Japaun iha momentu ne'ebá. Japaun apoia ona konstrusaun nasaun Timor-Leste liu ona tinan 20 antes de restaurasaun independénsia. Ami apoia ona projetu eskala ki'ik hamutuk 138 iha Timor-Leste, hodi solusiona nesesidade bázika umana iha Timor-Leste laran tomak, ne'ebé fó benefísiu direta ba komunidade sira. Programa ida-ne'e ita hanaran GGP ka Asisténsia Finansiamentu Projetu Komunitária no Seguransa Umana. Finanseiramente, ita apoia konstrusaun edifísiu eskola, postu saúde, sistema abastesimentu bee moos iha kada munisípiu sira. Konstrusaun ba fasilidade edukasionál, ami kompleta ona projetu liu 40 ba melloramentu sala ola eskola, sala ba mestre, hariis-fatin no toba-fatin ba estudante sira. Aleinde ida-ne'e, japonés na'in 21 agora daudaun servisu iha Timor-Leste, iha programa Voluntáriu de Kooperasaun Exteriór do Japaun ka JOCV. Na'in 13 servisu hanesan mestre no asistente manorin. Sira hanorin iha eskola primária, pré-sekundária no sekundária no universidade. Voluntáriu hirak ne'e kontribui ba kualidade edukasaun hodi utiliza sira-nia abilidade espesiál iha edukasaun fíziku, saúde no matemátika. Com serteza, la'ós de'it kualidade ba fasilidade edukasionál, maibé mós kualidade hanorin iha fasilidade hirak ne'e mós importante tebes. Aleinde kona-ba programa voluntáriu, Japaun mós fornese bolsa estudu ba mestre timoroan sira, hodi aprende kona-ba edukasaun iha universidade Japaun sira. Ha'u hakarak reafirma ba imi-nia hotu, Japaun kontinua komprometidu hodi koopera iha parte infraestrutura no rekursus umanus iha setór edukasaun. Ita iha projetu konstrusaun edifísiu eskola tolu ba tinan fiskál ida-ne'e. Ita iha serimónia ne'ebé hala'o iha Dezembru tinan kotuk no asina ona kontratu rua ba projetu eskola EBC Arekain, munisípiu Covalima, no eskola sekundária Asisi iha munisípiu Manufahi. Ohin ita iha kontratu foun ho ONG HDL. Permite ha'u hodi espresa kongratulasaun profundu ba HDL ne'ebé eskollidu hodi hetan asisténsia fundu finansiamentu GGP ba tinan ida-ne'e. Ne'e rezultadu husi imi-nia servisu liuhusi preparasaun ba aplikasaun ne'ebé refleta imi-nia entuziazmu hodi mellora ambiente edukasionál ba labarik sira iha Timor-Leste. HDL sei harii edifísiu eskola EBC iha Maubara, iha suku Libikinia, Village Postu Administrativu Maubara, Munisípiu Likisá. Ha'u dezeja no hakarak tebes atu hasoru fila fali ita-boot sira hotu no povu husi Maubara iha serimónia hodi selebra finalizasaun ba projetu ida-ne'e. Aleinde ida-ne'e, ha'u mós hakarak husu ba autoridade lokál no sira ne'ebé iha papél ba operasionalizasaun no supervizaun ba fasilidade atu asume responsabilidade hodi tau matan-besik liután ba nia manutensaun, nune'e labarik sira bele uza ba tempu naruk. Ha'u mós hakarak husu ba parte hotu-hotu atu envolve no apoia esforsu ida-ne'e. Ha'u hakarak konklui ha'u-nia diskursu ne'e hodi dezeja susesu ba imi-nia projetu, prosperidade Timor-Leste, felisidades no saúde di'ak ba partisipante hotu. Ha'u hein katak edifísiu eskola foun sei sai símbolu de amizade entre nasaun rua. Obrigadu wa'in. Obrigadu wa'in, Sua Exelénsia, Señór Embaixadór. Mai ita basa liman dala ida tan. Tuir fali ho respeitu tomak, konvida Sua Exelénsia Señór Prezidente Autoridade Munisipál Likisá, atu bele hato'o breves palavras. Por favor. Molok ha'u hato'o ha'u-nia intervensaun badak iha momentu ida-ne'e, uluk ha'u hato'o respeitu ba Señór Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, no staff sira husi Japaun ne'e, Administradór Postu Maubara, Diretór Planeamentu Likisá, ho Diretór NGO Hadeer, no ba sira hotu ne'ebé marka prezensa ne'e, boa tarde. Tarde. Em primeiro lugar, ha'u hakarak lori povu Likisá nia naran, liuliu lori povu Maubara, hato'o agradesimentu kle'an ba Señór Embaixadór, povu Japaun, ba povu Japaun, no husi Embaixada Timor, Embaixada Japaun iha Timor, bele suporta ami iha edukasaun. Liuliu atu harii eskola ba ensinu báziku ba Maubara. Ami hanesan governu lokál sempre apoiu 100% husi inisiativa ne'ebé mai husi sosiedade sivíl. Liuliu ba NGO lokál sira ruma hakarak dezenvolve ita-nia rain ne'e hamutuk. Governu iha limitasaun orsamentu, maibé sosiedade sivíl tenke buka dalan para hamutuk ho ami, ita hadi'a ita-nia rain. Tanba ita-nia rain presiza la'ós governu lokal, mas ho governu sentrál. Lae. Sosiedade sivíl mós iha papél importante iha prosesu konstrusaun Estadu, harii ita-nia sosiedade ida ke di'ak ba futuru ita-nian. Ita presiza hotu nia kontribuisaun. Ami mós husu, agradese ida tan ba Mister Ambassador of Japan in Timor-Leste to support us for this building. Thank you so much, and congratulations for you. Thank you. Obrigadu wa'in, Señór Prezidente Autoridade. Atu partilla de'it ho audiénsia tomak, katak desde 2000 to'o agora, ba de'it munisípiu Likisá, liuhusi projetu GGP ita apoiu ona projetu 20 iha munisípiu Likisá. Ne'e hanesan informasaun adisionál. Tuir fali, ita sei hahú ho aprezentasaun breve husi ONG Hadeer, ne'ebé mak sei esplika mai ita hotu kona-ba lala'ok projetu ba ne'ebé mak sei ezekuta ba tinan ida-ne'e. Fatin no tempu, ami favór mai hela oin. Di'ak, dala uluk obrigadu ba MC. Uluk-nanain, agradese ba Aman Maromak, ba rai lulik no matebian sira ne'ebé forsa ne'e tomak hodi luta ba rai ida-ne'e hodi hetan independénsia tiha ona ba ita hotu. Tuirmai, halo ha'u-nia respeitu no hakru'uk tomak ba Exelénsia Señór Embaixadór, Embaixada Japaun iha Timor-Leste. La haluha mós ha'u-nia respeitu ba Señór Prezidente Autoridade Munisípiu Likisá, i ba ekipa CCP tomak ne'ebé hola parte iha ne'e, Embaixada Japaun, ha'u-nia respeitu tomak ba diresaun Ministériu Dezenvolvimentu sira iha Munisípiu Likisá, mak ha'u-nia respeitu no hakru'uk ba kolega staff NGO hadeer ne'ebé hola prezensa iha ne'e, la haluha ha'u-nia respeitu ba Konsellu Fundasaun hadeer sira ne'ebé hola parte iha ne'e, la haluha ha'u-nia respeitu no boa tarde ba ita hotu. Ne'e duni, liuhusi projetu ida-ne'e, introdusaun, Fundasaun Hadeer hanesan ne'ebé harii Introdusaun, Fundasaun Hadeer ne'ebé harii iha dia 15 de janeiro de 2007, no rejistu iha fronteira númeru 640, no iha Ministériu Justisa ho númeru 185, Diresaun Nasionál Rejistu Notariadu, Ministériu Justisa, iha dezembru 2013. Fundasaun Hadeer hanesan organizasaun nasionál ida ne'ebé eziste iha Aldeia Vila, Suku Wawoiknia, Postu Administrativu de Mobara, do Autoridade Munisipál de Likisá, Timor-Leste. Fundasaun Hadeer durante ne'e hetan fiar husi ajénsia no organizasaun internasionál sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste, maka hanesan CIZ Taiba Futuru, UNDP, José Tabanza Agrikultura, ajénsia governu RDTL, hanesan SASCAS, Embaixadór Nova Zelándia, no organizasaun sira seluk tan hodi implementa projetu integradu maka hanesan treinamentu ba hasa'e kapasidade, prosesu hahán lokál, agrikultura sustentável, reflorestasaun no seluk tan, iha munisípiu Likisá, Maliana, Manatuto, Dili, Ermera, Aileu no Manufahi. Ne'e duni problema atuál ne'ebé hasoru maka hanesan tuirmai ne'e. Iha Mobara, kondisaun eskola EBC Teras Mobara balu kondisaun grave tebes, tanba maioria harii husi governu Indonézia, hodi fó ameasa ba estudante no profesór sira-nia vida iha tempu hala'o hela atividade aprendizajen. Segundu, totál sala de aula hamutuk 16. Sala 12 uza ba aula aprendizajen, sala rua uza ba armazén, sala ida uza ba biblioteka, sala ida uza ba profesór no sira-nian ida. Totál profesór permanente hamutuk 19, feto tolu, mane 16. Totál estudante husi períodu anu letivu 2023, hamutuk 522, feto 266, mane 256. No iha períodu anu letivu 2024, totál estudante 480, feto 234, no mane 246. Oinsá atu rezolve problema ne'ebé mak Eskola EBC 3 Mobara hasoru? Liuhusi fundu ne'ebé maka foin husi projetu GGP, ho montante rihun 72.992, hodi halo konstrusaun foun iha Eskola EBC 3 Mobara. Husi fundu ne'ebé apoiu husi GP, sei konstrui eskola foun no sala de aula tolu, durante projetu GP ho kontribuisaun fulan 10. Ha'u husi asina kontratu to'o remata. Partisipasaun. Ho partisipasaun husi autoridade no komunidade durante prosesu konstrusaun, maka hanesan mobilizasaun inan-aman, estudante no profesór sira, hodi mós fatin ba konstrusaun. Sei kria regulamentu iha eskola VCE 3 Maubara, hodi fó seguransa no asegura kualidade konstrusaun iha futuru. Asisténsia fundu husi povu Japaun ba povu Timor-Leste. Konkluzaun. Ho haraik an no respeitu tomak husu ba parte hotu-hotu nia kontribuisaun durante prosesu aplikasaun to'o konstrusaun, ami husu nafatin ba ita-boot sira-nia partisipasaun no apoiu tomak atu bele implementa projetu ne'e ho susesu no kualidade di'ak, hodi benefísiu ba estudante sira-nia kualidade edukasaun iha futuru. Ikusliu ba kolaborasaun no kooperasaun servisu, la haluha, obrigadu barak. Obrigadu barak, señór Diretór Ezekutivu ONG HDR nian, ba aprezentasaun ne'ebé mak breve, hanesan introdusaun ba projetu ne'ebé sei ezekuta iha tinan ida nia laran. Agora, ita tama ba iha ajenda ida prinsipál liu, maka serimónia asinatura kontratu. Por nune'e, ba dahuluk, konvida ho respeitu señór Manuel Lopes da Cruz, na kualidade hanesan diretór NGO HADER, atu bele hola fatin iha oin. Tuir fali, konvida ho respeitu Sua Exelénsia Señór Embaixadór Japaun, atu bele hola fatin iha oin. Konvida mós Exelénsia Señór Prezidente Autoridade Munisipál, atu bele akompaña hamriik iha kotuk hodi akompaña i sai sasin ba serimónia asinatura kontratu entre Embaixada Japaun hamutuk ho ONG HADER. Mai ita hotu-hotu asiste hamutuk i sai sasin ba serimónia asinatura kontratu entre Embaixada Japaun ho ONG HADER ba projetu konstrusaun edifísiu foun eskola EBC Maubara iha suku Vaviquiña, munisípiu Liquiçá. Mai ita hotu-hotu basa liman ba serimónia asinatura kontratu. Ba média, favór bele halo kobertura ka se fotografia. Ami, prezidente autoridade bele hakbesik an uitoan, bele hasai foto hamutuk. Ba média sira halo favór. Bele hasai fotografia. Ami husu nafatin ba Exelénsia sira atu bele nafatin hamriik iha oin. Tuirmai ba iha sesaun fotografia nian. Ita presiza tan kadeira ida ou rua bele tau iha oin. Ba sesaun fotografia ida-ne'e, Exelénsia na'in-tolu sei tuur iha oin. Karik reprezentante Diretór Edukasaun Munisipál keta iha? Konvida mós alin doben na'in-lima, estudantes na'in-lima, atu bele bá hamriik iha kotuk. Sin. Ne'e husi sesaun. Bele hamriik besik tan, hamriik besik tan. Ba média sira halo favór bele halo vídeo, sai fotografia. Loos ona? Ita hotu sira hamnasa, Pak. Kontente ka lae? Ba ikus liu, ba sesaun foto ida ikus liu, konvida konvidadu sira hotu, ou partisipante sira hotu, bele mai hamriik akompaña Exelénsia sira, ita bele hasai foto hamutuk. Ba hotu-hotu, halo favór. Sin. Sin, sin, sin. Sin, sin. Bele konvida fali Exelénsia sira hotu bele hola fatin. Hola fatin. Dala ida tan, obrigadu i parabéns ba ONG HADER ne'ebé eskollidu hodi bele implementa obra ida ne'ebé sei hala'o iha Bubara. Exelénsias, señores, señoras sira hotu, ita to'o ona ba rohan no ninin.